huma horo accident nung mani taning kok thang ba yak joto yang ori thang ba back gori bo sokha huma te bor dukhan yak te kono somja gya hang horo dukhan bike tam kak ba horo borok maspan kare homo yang rada nogorte hejamara pamani sobel chengte yang dolaya thana ne ongformani huma tabo bahai ke tisasne horo korokom bike tisaina kha horo bahai ke janing kha absak bo doja gya asa kono speed ya nge obo sorok ko talni bagese kasle kana kono brake se kasale aro oro nisime uncontrol lang haimani oro nisime pis ko talni baga jang ka saimal ya oro at ka sa pher jak ting thanga o mo ekdom phele ng tongo obo ni baga sing khana yang te phekya ma ekdom phele ng tongo ekdom phele ya rok jo to thoi khai thangba ke te oro bo songjak ting mani omo abo hai ke thangkang yang o se thangna nai mani yang te se thangna nai mani hingga hai ban angka tirikha yang o je man sak talang kha yang te khai hi bo ekdom phele o pis katal le mani wati ni bagai dang kha saimalia ekdom phele kono asek speed ya turning wang tep saka je khayo kintu sal sangai abo khai kyan arak semalia oro ni simi hingai pura thangata oro bike oro kalai kha gang bike kalai kha oro kalai biang te uri khana di oro kalai kha yak songjak ting kha yak kamsli botini hingai yak tak bara somoi hejaka ekdom oro sok pega oro ani back gori sokha ya sa phita biang soi thanga back ke sa khanang kha mo glass o'clock ni bike te bike tam de rakha oro thangka hobo yak ni kat te oro ke sa thangka mo koi kha oro thangka mo pura exact ting thama kya tamo bo yak the hesukane hingke helmet pura nadi omo pura yagra saitang bokrok accident nangkhai naragmaya hama naragmaya pura bokrok piso sungjak tingkha obosida helmet tongsi yakha ni yagra bokhak bokrok tabungno phati thangkamo tabungno teibo dukhomang khamata haipano hingge oro thok ni tengki ki sali kangkha tengki li kangkha saimangkha yang te phati ka tengki ki sa thok pura ka sar tongkha rong kak sai thangka yang te li kangkha na thok bahai phai tongkha yok sabai suka yak pura conscious pura yak sungjak teng khabla hingai pura kok baikha pura yok tong baikha hingga ani bike bai ang waisa phone accident nang yakho tini no puila nai pura yak kok thang baikha omo pura yasko songjak teng khang ka ba omo pura ni bokhorok omo pura kakna tongmani yango pura songjak teng kha yagra saito klai pura am dekhe klai kha haipano helmet tongse bansi sio belai katikha
belai hamka pura bokha bokha kulai thangbai ka angko no asa speed ya emne turning hanai sang lem kai hai mani nai di okay accident ang thai kono khai khaina kare khate hoya kun ro pura dukhu mangkha yakun te yasa kiango homo pura bokha bokha kulai thangbai ka yes right to Radhanagor yang sobol jengte panani hane shortcut phai mani ta ngai yang hezamara te ke pawi sobi jengte ke thangnai te sa shortcut ba dolai thangna hane phai mani ngai tabok pasta hai baji dorop siko homa yak se mosamali aklei tongkha kokrei je manjak thai manjakha ani saya tongna tini sarik tini haijora roko aboni bagai ango ba hai dos saman kha accident angkha haifan andakti doctor riko barang thon mona je ekdom ri mi subi tong oboni bagai no narak malia pura ri mi jak pura sal sai ko pura ri mi tong kha pura ri mi jak ma mo pura wa pe ni bagai no mo sai ma kha ro koya govinda oi malai bono bang sep khai ka ya ka ba accident ang khamo I mo yang te kena te ma khainai karan te ro piece na long khana ha bani bagai narak malia pura yak the hai tong mai kha nai de bano khairok jagai ta bang ta mo mor ki da pura jor mo jora na ta pero aya yo mo yo do ham thang na tang no moi brat ke yo thele thak nai yang ba to da hang ko na ho bani bagai kosto khai tang kha mor ki blai bai thui da thak no nai thui ta emna sa khali aku kha tam kha piece ni blai blai yo khata hagono tabok phapat ang no back khai thanai ngai gana ni ps yo thana kisa samani bithirok sanai sare go hoite bo sakur banai na o yak tangai tok set dikere bita thank you da phati ka sai yoguna yogo ayo belai ke hambai mari go no zora bosi sok paisyo mama ma mo hando khai na ko pura bo songjak tei kok to pura soli thang kang soli oma yak pura mo khongjak tei thang yagra sai to kalai khala ya ke bokhrok yagra bokha pura sesang khama Gero kuya govindo bai malai mo bineri ang ka babo phayo bono malai se salang se bono ta uzot no khai tong na boto titi ke gelak bla ni bacha bi ang sari ne na aro na sel brai na gani New tela khiklai sel ba start de na gani thok le tam jani ba khai thame ka le da no top sa khona tu ara te sare gade
এই অটো ইয়াতে থানে ইয়াতে খেলে र कोया गोविंद बय मालाय बहरनो जत्न खारिखाएको याग्राको पुरा याग्राको थांबाय खाएको अब पुरा संजाक्तेंखा अटो रगासको नङि अब त बाइक न रिक्स नगद फिलिसिटी दा पखरदो हामबाय न बेलायखाय न किसापन ब जत्न खारि माने बगे वाटे वाजंग नि बगेसे बन बेलायसो बाय दं तेतम खानाय बां थाइता कुनु त असक मेजर हुलिया या कंसरात चला नंग त Tani osaka buah ganang seti kili ya kena aja. Masa buah ganang. Lo hongkai Govindo belai hambai. Lo si bai. Ada berai deh kali. Nggak help kayak. Hambai. Mana jatuh kaya deh bai. Enggak tabuk teruk nggak kotang senai ta. Belai kayak hambai deh. वाटै बेलाय नखा सम दंखा हबने वाटैराको बाइक चालकनो निसाया वाटैराको तेयो संखलिया हब पुरा नि हैंडल पुरा कोइ थांका जे डिस ब्रेक नि तम हमाय बना लेबर दा हम बो कोइ खा पुरा कोइ सै थांका हेलमेट इंगे हैंडल अमो किसा इंते इंगे कोइ थांका तolo yang bai masang liata इंगे वाटै बेलाय नखा सम दङ हबनो वाटै जराराको ता अंखर बायदि नगनो तंग बायदि आं हेक्सादेन wngkha bunyong rena musaya belai नखा सम दं माने हैबना आं थांनो हनाय अंखर माने आने न सालियाना आबने बगे अब हाय 10 सामान खाता